Mwancho murigereria Obosongo Vibes Network kakabutuko buya kurwaiga chinse chia East Africa Kenya anene gusibwere buya platform eyega neye gokoretera amang'ana agenderete ase ebinyoro erinde eriyo ayorare gose oyorang'e kwamanya ng'ani nki abanto bande bagwetera so that nario make the right choices in life gose nario okonyara komanya ng'a obogima obwore nigo bore ase engencho ya amabera a Nyasaye. Evideo nere iga natomeretwe ere very disturbing. Evideo yabamura abana batato batogete botuko chinsemo chiri chia Mansai imarie mesosi no ime monto banyoreta abana batato no mugusii no monto ore koba interview igona igweta we introduce buna omwarimu Mayeka. Abana batato ise niga kwete sise gasirete miaka yaerire naende konyatara asira niga are gokora obo watchman chinsemo chiri chia Masimba lakini ebagoteba ng'a sobo boiborwa Nyamasibi ang'ene chiduka ari gogenda gochima asinini gikiagera narete video iga iga kaka abana gao batamire korwa esukuru ase engencho ng'ina taiyoka ng'ina nere iga arweteka nere akagenda bono abana aba bagatigara boka tibabwati monto okobaha endagera babwati monto okobagorera yanga babwati monto okobaka nde school fees. Bono abana aba batigire chisukuru ase engencho akabese kaborire na endagera yabeire enkong'u okorora ng'a mpaka igwete mang'ana ng'a mama omwabo iga kare Masai bono bagachaka esaba ari gochia ororo gochia korigia ng'ina baetananire ensemo eyio ya Masai ng'ina tibamorochi bono kobagoeta nario omogusii oyo machete kobanyora kwaboria ng'a abana aba nki mogokora naria bachete komweresa ng'a yaya igo toraiga Masai gento giatoreteta mama twaigwete ng'a noo are emaiga bono togacha komorigia ekero twachire komorigia twatemire komorigia totaramonyora ng'aki rende ng'ana more esukuru yaya esukuru ngochi tore lakini bono yatosinyete ekiagera bono besa tichiyo nonye na endagera tokoria teiyo ntagete motegerera abana aba iga buna bagokwana naende ebieni ebi onye kobimanyete gaki ase omoyo bwa ogwancha torigie enchera ng'aki togokonya abana aba. Nimbwate chinamba chia efamiri ebagachete aria Masai igo nabo togokwana abana aba barorwe ng'aki bagokonyeka korwa aria erinde riria basoa ase agaya because aria ebare temboral na omonto bagachete na omong'ina omogusii nere otari kwenyara buya igo lakini rende karora ng'a aba ngokwana bare omonwa oito akabaira akagenda kobaha endagera. Onye kobamanyete gose onye kobwate enchera ende orakonya abana buna aba kiagera isiko abwo chisolution na echinyinge naki kiagera nareta amang'ana aywo aiga erinde eria moyarore so okonyora ng'a nobwate any way orabakonya abana aba tafadhali bakonye erinde erio nabaro baegendereria ase obogima. Chinamba chiane nchire in the public domain 0700169444 nabo okong'akera erinde eri nkodirect mpaka efamiri eria ase bakara aria Masai erinde erio obakonye tiga ngo torategerera abana aba ng'aki bagokwana. Yachakire emwateba ng'a seino ng'aiyete kober ng'ai seino Nyamasibi. Okay. Nyamasibi iga ngoreng'ana ri Nyamasibi nenene chiduka ase gochime. Okay, mwateba ng'a mama omino mokorigia mama omino ndie arweteka korwa maegano akabeire gusii gose agocha nare akoenda. Okay. Riswa ririnde mwateba tata omino gasirete
chiango chino chiri chirororo mumanyete nawane yemo bamwabura atomino ayomo pastor lieta linde Bernard Misianyi Napoi. Okay. Mwateba ng'a mubwata abana bamino bande nayomo Steak lieta lya boronge Kevin noyonde Dennis noyonde Peter mubwata abana baiseke akiagolo kuyo yomo Sara nga yamenyete okay chiandi chiaino bali kalya abo abangina babo mwateba ng'a poi mbaro mumanyete onde bwenzi Marieta ng'aki Mata noyonde Cheria noyonde Evaline ligere ligora ko bolibo aba chisokoro chaino chamwabo mugakoli mwata abokoro kusokoro yaino nyamweya bale tigalete bale moyo tato mino ngazi kiale okora kanyata asire uwoche maniara lya Masimba chiduka ale okoro ongo Suguta tali chiduka cha Masimba Womonto Mondo yumo maide ngale karo Okay, aiga chiskuru mwateba moko soma ayenge yoko soma Masimba primary naye Bonyakoni primary lakini junior secondary mwenzi junior mole okay class ile ngole naye ngaiwada boko soma Masimba secondary wakasomile okay abali mbaino mwante bimogaso mwate abuna bakorokwe ngakiwata abo mu principal ino akoroko makao naye head teacher ino kweli naye Vincent kanisa moko chineleli Catholic ngayera kalengana Masimbe parish mufato ino ngakiakoroko fato nyonga muramonyora igagagweta motebe nero yo mumanya gose mugamwebire okay fato nyonga sobo ngai yarure choni okay omugambio ino ondibugensia tabaga bali omutureti omuchibo muzabuchibo orolimo manyete bitu mugambi bitu muramuomera para mumumanye okay ekanisa erange nase mumenyete seino bononga kutatige parish yarete mogochi kanisa ya mweri mwateba muramanya nereri center ikoro ku center center PH okay chiskuru chietana inange naze mokoru chiskuru chiri chi primary na chi secondary angana seino njireje St Francis neyende Liuli neyende Engoro okay muna tuabanyorete ntutakete komanya boronge kuruwase mole ngakimwe nyorete enzeje kitangani ngakiokoroko nje Samaria tanguro kujusha nyamweya Samaria tanguro kwano Joseph Joseph Bifani ondicho Joseph sei nongai Nyamasibi iganga kiwana morega amansai
Twaje tukurima muno. Ana tugura. Tugacha bono mwita sawa usibaito. Tarara bono motokoni. Tugenda school. Nende tueche tekonye mutiente. Ile ngole aye umomana Ndio form 2 kwa mtu skuru ki Masimba naye je grade 9 ende junior secondary Nyakoni naye Ndeseva. wala 7 bono mama mino mokorigia muramonyora na intu ndokunyara koteba sare kiana inu muko muri gimore bona magania ino nararie karo tutaramonyora twensi ndio twarenge wanja Mimi wanja tokonye. twira na school tusoma nange twekonye naye intore mutu ngi mwatigirite skuru Simi ndibano twari ko rigeri ndagira. tukana chikondo twari Ndagira. tuyakanire school fees Ega gajimutu. one ikamotugali ega tubachona nentuga ndo tukabwatuka twana tugacha kumucheki uchaga masa ondo jiti komonyora ondo gacha uchaga Anto sawa. ondo uchaga motokoni Yura toira tokonye.